Kehai pon Mo Teron aphan. Nangli sitame chechardun-iklo, kedamtang PGR, VGR pen chenglok, kaprek kaprek kachesong pen ason ason alam, waihui sitame nangli penang an kachesong pon atum thekpon longlo. Lasi jasemet la PGR, VGR aputhak nangli ahin pen kopilo kemathadam, lapen kopisi nangli kematha lapen keklemji ning kehang labangso akangtung kedo lang ma, labangso aputhak nangli ahin pen kopisi puji? Aphrangsi labangso book launching cum discussion. Pini nangchetongdun manpeng kedo akehai Dhonisong Lekthe kehai lapen chenglok dak kethe keding do-an atum, songjapo atum, alanglitum aphan ladak vang pen mesen mesen alamthe nangthan pon apot choro parpiklo lapen pini labangso discussion along pen nelitum anuttin setame emethang views pen chiplace longpo lapen mesen mesen birta abang le ponlongpo pusi nelitum ningthe pon parpiklo. Patang kecheng-iklo na. Ahok, PGR, VGR alam penang atum chethanlo, komat a particular community aphansi ka-target ma pu atum ta kamatha do. Setame neli jongjung ketheklong lapen rat atum kethekdam long abang ke lake ke particular community pu alam kali, emethang ilitum survival alam aputhak aphansi le damlo. Kopi pulo ma pulo tangte chethan damlo tang asap lingchaji, ilitum Karbi Anglong pu tangte isi tribal area lo lake. Mapa kachinilo, paragraph 20 pu ateng pulo tangte. Labangso tribal area pusi pulo, bonsetame kecheng ako 2011 census jongsi ilitum nangdamlo pu tangte 75% ilitum doji. Bonsetame non 2011 aphi ilitum thekdam longlo, 45, below 50 si mandetlo. Exact approximately bang 45 bak si dopo lasi. Ilitum hadak kamatha dam nangji kopi pulo. Ilitum akhei tong kejum ra lo ma mate uninhabited influx tong vang ra lo. Labang ilitum kamatha kaparsik dam kenangsot. Neli jongjung thekdam long ateng lo pulo tangte lake unregulated influx pusi neli pudamji, athema ilitum theklonglo, adap aphrang ilitum dodam, train station puno, bus stand puno, lapen kaprek kaprek alongri along puno, labour nangchongdat asai pen chenglok, kaprek kaprek professional asai tangho, kaprek kaprek pu pen amen pen alanglitum ladak vanglo, nangpuchelo, bonsetame nangpuchedet aphi alanglitum kopilo kachepangthu ke, alanglitum ladak abang ke political rights, alanglitum la nangchepalongdun loklo. Political rights lo pulo tangte ilitum asapso langdamlo pu tangte penang atum ke council a-electoral roll ta larpon nangji pu atum ta dolo, kachesong ta dolo pu muthe kopi koson pen nangli council atum larponpedetlo. Lasi laso ke larponpe isi Karbi Anglong atum isi a-rules kedengpon do, Autonomous District Rules pu lake 1951. Halabangso rules ateng pulo tangte permanent resident lo pulo tangte ladak along ke electoral along amen dopo lapen ladak along ke ilitum participate dun longpo pusi ladak along kejongpon dun. Laso ajok penang atum abang ke kopi koson pen lone chu kachingthip atum ta non abang ke anuttin a-voter ID dorep asonsi mandetlo. Labangso voter ID doreplo non abang ke alanglitum abang ke penang atum ke amethang public representative lapuson kachongvai ta dolo, bisar alam Kheroni along ta Pawan Kumar Rai, lason akhai sa kaprek kaprek adim along ta dolo. Lapuson pu ma non abang ke alanglitum ke deciding factor along abang si vang-ikjuilo. Lapen ilitum kaphere dam nangji abang ke, alanglitum non deciding factor along vang-ikjuilo, non abang ke ilitum abang ke socio political, ilitum a-security abang ke ilitum ke threat asonsi mandetlo. Lahai illegal migrants atum ajoine. Lasi labangso aputhak abang ke ilitum kaphere me angdeng si non abang ke dolo. Neli non kethekdam long ateng pulo tangte. Athema jongsi policy making along le kevanglo pulo tangte alanglitum non to non le banghini abang thomvet tahai lang ne. Non after 10 years, mate 2030 ma along ke ilitum marginalized le detji pu kalam nangve. Non ta marginalized lo. Ilitum langdamlo pulo tangte economically lapen socially lapen ilitum economically, socially ilitum ke marginalized lo, lapen politically ta ilitum ke marginalized lo, langdamlo pulo tangte. Lasi labangso aputhak ilitum kachepajokji abang ilitum abang ke concrete steps abang ke kedeng kenangsotlo. Lapu-an chot kali, alanglitum non abang ke political rights lo, ladet abang social rights ta alanglitum nanglongdunlo. Social rights lo pulo tangte alanglitum Article 14 lapen Article 16 ateng ke langdamlo pulo tangte equality before the law pu alam si vanglo mati. Lalo pulo tangte ilitum Karbi Anglong anuttin chinilo, ilitum resources ke limited do. Say for example job, contract puno akaprek kaprek. Non abang ke political non le kaphere, political del kaphere nangji kalilo, ilitum social non kaphere nangkoklo. Athema asapso angbong si non ilitum chethak nangkok. Government schemes aputhak puno, job puno, kedamtang ilitum theklonglo mati. Tet aputhak setame Kheroni along nangchesongdun lapuson adolo. Setame ahokpet ke lake council ilitum abang inglong aso protection aphan si lake Sixth Schedule ateng nangkipilo mati. Setame non ke nangchejokdunso lapuson do piklo. Lasi labangso aputhak ke non ilitum kamatha nangji ke lake komat particular against, community against kali, ilitum survival mati. La survival lo pulo tangte ajat abidi masa tame ilitum klem nangpo nangpo lapen pini labangso ahongjai along, ahok lo, angbong along kopi koson pen lone katikup ason asapso do-ikkoklo. Labangsi laso katikup abang ilitum rectify si non kevangji lang ani kosonsi ilitum kachesong ponji ma lapen laso aputhak ilitum kosonsi alanglitum aphan la illegal settlers atum aphan dak pen kephlung longpopji ma. Labangsi ilitum ili chingvai pon nangpo athema kephlung nangji pu abangke akenangsot lo tema. Mo pen puson social rights an chedailo, political rights an chedailaplo. Ilitum non abangke emethang elongri alongsi ilitum kaphere meme angdeng ason nangdetlo. Itum security alam an leroklo. Lasi after 10 years aphi ilitum abangke non me ilitum majority si pubom mati. After 10 years ke ilitum majority kali, emethang adim along masi pupar alam di junu dak tema refugee ason abangke ji angring thepiklo. Lasi anuttin setame labangso aputhak ke political lens pen nangle ra anuttin ta methang survival kardi the nangji pu pensi anuttin ta labangso aputhak target nangpo lapen klem dam nangpo pusi mathalo. Lapen neli kamatha ateng angbong Facebook along theklong, penang lapen political issue pu kaningje tema do. Lasi neli thekdamlo neli political issue kali. Konane a bill pass nangji, konane governor assent pi nangji pu kalilo mati lake. Emethang longri cherai ko nangji te encroachers lo mati. Encroachers lo putangte lake ingsai vek nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council authority atum ta pu land belong to the council. Land belong to the council pulotangte council have every right to evict them pusi neli mathadam. Lasi ahok lo tema ilitum ke chesong jok thot nangji apotlo. Ahok pera lambe council atum ta jongsi alanglitum matha pame pusonte ningkan pho aphan alanglitum matha thera mo kevangji la issue akai reng nangji pu aphan matha pen alanglitum klem ason ilitum chesong jok thot pen alanglitum tharli den nangji. Bonsitame non abangke ilitum kachesong nang set angden nangjui abangke asapso ining kachi-oi meme lo lapen kathera kajinso lapuson ta do-ikkoklo. Lasi neli council aphan ta asapso ipudam nangtum nang lahenlo je alanglitum ta short sighted abang keklem nangnelo. Only for la ningkan pho arpu atenyo abang keklem nangnelo. Kevangji nang issue akai kosonsi rengji ma halabangso visionary abangsi ilitum vision abangsi kelang dam nangtum dam. Si neli lamthe lam padi mo velo, neli phi kaningje ma do dam si anbo avan dam sing tong. Thank you. Puthot neli akehai Letsong Rongphar aphansi labangso lethot karjusi arju pon-ikpo, lasi labangso aputhak nangli ahin pen kopilo matha pon-ikji. Ya, aphrangsi apor nangkepi apot lapen anparta pini labangso amei kebi pon Tisso sangho lapen Terang sangho alangtum aphan kiro parpikpiklo. Lapuson kabirti pon ilitum kachesong angdeng angdeng konatsi kele kelele lapen konatsi nangkecheng ma lapen konat angdengsi kejut ma, halaso angdeng kabirti pen puthot Karbi Anglong ahongjai along kapachetakji aphan abang alangtum labangso varsai kirim ning sampiklo lapen anpar abang ta pini labangso amei along chetongdun akehai DS Lekthe labangso lo kangpu pon aphan alohi sarpo aman pen kachopha pon alangliphan pa aphrangsi kardom parjiklo lapen pini dak pen ilitum ingni rapet jirpo kadokave do-an aphan sitame aphrangsi neli pen arni kangsam kardom pajiriklo, kardom. Si aphrangsi jasemet abangke neli angdeng along than-ikpo. Ilitum kachesong nangchesong nangchenglo pen non election jutdet aphi non lamthe nangkeklang abang chenglo. Ingsamri pi apotlo, konat angdeng sanglelo. Mate kamililo ma, mate chunchelo ma, mate kesang binonglo ma, mate komatne ke tangka endet ma pu atum mate chethan atum dolo. Komatne ke mate kachesong mate council atumsi palu palomdetlo ma, mate baidetlo ma pu atum komatne ni somsuri ta Karbi Anglong arat atum ning thethe bibi alam kaningje atum dolo. Te jasemet abangke angdeng pi alam nonsi chethan nang pulo tangte non angdeng abangke nelitum kaike mata dak circle office pen ketum chingki bomlo. ARO atum pen, Mondol atum pen, SK atum pen atum arnivang lapu chingki thanthe alanglitum abang ta hala nangkachesong arni mata atangka maha pen chenglok keklem kedam kopima angdeng angdeng along tang cherap chiridun bomlo. Sarkathe circle office along angton a-Karbi saisi lo apot. Anuttin alanglitum halabangso Karbi pu atum an ke aning keso dolo mati halabangso arni abangke. Amat alangtum chingki than bomlo, te jasemet pet abangke circle office atum abangsi don ko-an ma kedo, komat ahem ma, komat ahem, komat against abangsi eviction notice abang kipi nangji ma hala abang alanglitum kabirti abang kenangsot, kangchap abang kenangsot apotsi alanglitum aphan eviction order pidet pen ke alanglitum abang ahin pen abang ke map punon don ko-an ma kedo, komat ahem, komat against, komat abangphu aphansi eviction notice pi nangji ma pu abang hala abang tang-etlo pu alanglitum abang chethan daklo. Labang alanglitum abang labang tang-etlo. Amat non abangke alangtum hal al circle office pensi puthot non abangke council nanglo thupo, council pensi eviction notice aphan order abang pithupo, lapensi circle office pensi eviction notice abang serve thupo. Amat non abangke la election aphrang phrang la code of conduct nangchengche aphrang abangsi lapu lapen patang patangdet do tema. Te circle office along keklem tema alangtum choro nangpo, alanglitum dodi sang sesi klemlo. Methang asai topic puvoiphit tame. Lasi non abangke alanglitum la election angbong, election abang nangchaklok lo, labangso code of conduct nangchaklok lo, amat alanglitum council abang nanglonedetlo. Te alanglitum arnisi hata nelitum dam. Damlo, hal nelitum kedam abang ladak Kopili arat pu pensi nelitum damlo, dak komat KSA along keklem atum dolo, komat lapu jongjung abang pu dolo, non nelitum pen chenglok ason kaprek kaprek atum dolo, puso atum dambom chingki chethanbomlo. Amat arnisi nangthan-iklo la non code of conduct jongsi government abang jongsi dak form pamelo lapen thirtanglo pulo tangte, laso aphi jongsi pinilo pulo tangte alanglitum ahin abangke council aphan abangke lo abang lo phitpo. Lo abang lo phitpo, halaso aphi abangke nanglitum komat kaparsikdun abangke hala ke nanglitum alamthe lo, nelitum ahin pen ke te voreng kachoklem pulo tangte mate inut employee pulo tangte itum government pen isi kacheraplok dokok pusi itum anset anke nelitum nangchejokdun-edetji apot. Lapen anpar abangke isi pressure group nangji, halaso pressure group pen nanglitum keklem pen hala ke nanglitum arpu lo. Te nelitum ahin pen abangke pachokvet do pu alam si alanglitum abang pulo. Lasi non abangke council ahin pen abangke eviction abangke election padam sinang. Election aphi si klempo pusi alanglitum pulo tema. To, don 2000 do pulo la, labangso don 2000 adon aphan katharle plot pen patong dakdak patong rairai mai phong vet jutkok pu joike kali. Sungpik. Don edon vet ahem aphan ka-evict aphan ningje la-an kasiksak pulote more than 200 household harak do, halaso eviction keklem tadi pu la-an ke joike kali. Apotsi council atum alamthe ating mane atum chonghonglo. Lapen alanglitum election aphi klempo pusi alanglitum pulo, lasi election aphi klemphit ma klemphitphi ma hala abangke ilitum pusi non abang lapu asapso apor en pen ilitum lapusi petdunbom, chingki chethanbom, ko-an angdeng ma katarlipdunbom, un an ke prap pen alangtum klemphit ma klemphit, jongsi kaparjang abang jongsi atomon nangtheklong lapen kaparjang tangte BDC keklem pulo tangte halaso ahut abangke itum Karbi Anglong arat chuki thur asonsi thurpak pen anuttin ta arjap thip nangkokpo. Lapen jongsi keremlo pulo tangte nelitum jasemet pet abangke Kopili along arat det kali, Karbi Anglong arat amatsi kaike mata keche kebi aso athengno pulo tangte chetong kisi do nangpo ilitum. Isi katherak meme abang dopo. Lapen anpar abangke Kopili along abangke jongsi non abangke jongsi chunchedet pulo tangte Kopili arat atum ke ladak ke kesung pamelo. Lapen esomar akai ahut kali, non kedobom akai non amat pensi ilitum akasiksak abangke nangchengpo. Lapen Phelangpi parai kedam pulo tangte PGR VGR ahavar jongsi kedam pulote non pensi areng ahu keso kecheng kechok abangke anso sisi nangpo, non pensi thekpon nanglongpo ke. Non ningkan 15 kali, non pen amatsi athe un-elo pune nanglangplotpo abang klemdampo ke ladak. Lasi halaso abangke itum chunchedetji abangke neli mathathedetlo, lapen Karbi Anglong arat do-an atum abang labang matha nangne, klemlo lapen ning isi arjap thiplo pulo tangte chunvekpo lapen eviction abangke klemvek nangpo lapen klemkle tik abangke jat angdeng an nami ivi ithik le bus nami hala-an angdeng abang klem nangkokpo. Eviction chunche tik abangke. Athe eviction jongsi chunche pu nelitum a-future ke ladak amatsi itum ka-decide la, ladak amatsi klangdakpo ke. Lapen anparta jongsi eviction jongsi pachunvek the pulo tangte Karbi atum Hemprek kehangji pu alam abang dak chethan amatsi chethan lelo anpar ke. Jongsi la aso emethang adim ajakong dokok puvoiphit tame itum jongsi la aso ang la methang along ajakong dokok, tharle un ajakong dodo, pirthe sonsuri ajakong ilitum dokok aphi na jongsi klem di pune haladak more than 500 IMPs aphan kapakroidet pen itum Hemprek keman di pu alam ke lake itum joike kali, hala ke emnang ta homan nangnelo anpar ke. Lasi jasemet abangke la non eviction abangke klemji aphan ke Karbi Anglong angkangpi do-an aphan itum non pacheteranbom nangpo, chingki thanbom nangpo, lapusi angdeng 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 abang lapu dambompo. Lasi non labangso keklemji aphan abang ahok lo tema itum ke eviction nangkepho nangkok kopi apotlo. Eviction katharle nangji pupi pusi itum ke kehangsar lang ma, kopi apotsi itum kachesong ma, kopi apotsi rat kethurpak ma pu alam ke anuttin itum chinipetlo. Karbi atum ke areng keso ke non det kalilo ke dak ke. Aphrang pen areng sopiklo te aphrang pen ta pine KCP po, pine chingvai chingsai po jutkok pu alam ingsamripo. Laso abang aning keso pensi non abang lang nang pulo tangte government scheme anta angton amo ason alangli ason laso survival isi a-issue pu along, ason athaksi alangli Teron sangho pu ason athaksi ahoklo. Hemso hemsa kopima anta ang, kopima government pensi agriculture pen kopi a-sector pen nangli scheme kele an abangke cherai laplo abang. LSM farm Kheroni do, Kheroni Phelangpi along LSM farm do, halaso LSM farm along pen kopine jongsi keronji ason do, asok achili punon, kopine pupo ho, kobi arongso punon, luthe arongso punon, kopima do-an ta bang chepon-etpo. Bang la hijan jansi bang chepeklepo. Hala pusonsi itum theklong lasi. Non laso abangke halaso angdeng abang aningin damdelo, halaso kachesong mentu si nangkecheng ma, kopi apotsi nangkecheng nangkok ma, lake on angdeng ma pu hala ke itum chini-etlo apot. Lasi non abang neli kipu ongtung abangke laso aphan kapachundetji aphan ilitum non ephrang neli jongjong ahin pen kopisi neli kachechar pon ma lapen kopisi neli akemang ma pulotangte, kechengsi abangke neli kaike puverti. Meghalaya along, ilitum jongsi Meghalaya border along aningkanvang ta ilitum border alam mane kaita kachetonte lapen kaita kachepho, kachetheng, kachechok, kacharbo dolo. Ningkan ko-an lo nelitum ta Karbi alongle kekon nam, ning kilometer ko-an lo nelitum nang arlo nanglutdetlo. Lapen anparta Block 1, Block 2 alam ta jongsi Block 1 jongsi pon Jirikindeng aphar ke pondet di. Amreng ansi nangjutkok puke Block 1, Block 2 pulotangte. Ta la-an angdeng nanglerok ta tame pini arni ta Karbi alongle si keponlo apot Karbi atum kachesong pu pini an ta arjulonglelang. Karbi alongle si keponlo mane Karbi atum kachesong pusi itum chini nangpo ke di. Ta Karbi alongle si keponlo apot Karbi atum kachesong pu arjulongle, pini ke Amur komane Teron KSA, pini komane Rongpi KSA, komane ke Amur Kasong ta pini kup halaso abangsi alam damrong. Karbi alongle si kedamle Karbi atum thurpak pen arjap pini chesong le choklo ke. Ta pini komane aparty atum dah, komane asong atum dah, komane arlo charli asong atum pu anuttin pini chesong kaprek, penap chesong kaprek halasi elong arjap pen chesong le choklo Karbi alongle si keponlo pulotangte. Lasi neli hala abangsi neli isi kaphere so abangke la. Kaphere so abangke labangso akachesong abang ta komatne abangphu akachesong pu amen abang klangkledet nangji lapen jongsi keklang lumi isi katura abang dokokji abangsi neli kachechar. Komane asong atum akemang tangho, komane asong atumsi kachesong tangho, komane aparty atumsi lake kachesong, komane aparty atum a-issue si lake eviction issue, eviction issue ke lake, komane aparty atum a-issue ke mandetlo pule isi a-partition dokok nang abang neli kaphere. Eviction akemang Karbi atum manglo apot labangke Karbi atum akemanglo eviction abang pu abangsi Karbi Anglong arat abang chini nangji. Kali pulotangte isi akatikup abang dokok, itum Karbi atum ke asitin akachesong, asitin angdeng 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 kachesong ta kaita ilitum ke pasang chomkrai pensi chesong rong apotsi la elong longdet abangke ilitum pirthe chat chipupe pin pen halabangso arni abang ta prekjam aparty along keklem atum an dolo, prekjam asong atum keklem ta anuttin abang puta inut Karbi pensi vanglo, arjaplo chesonglo, jo pangthang pangthak vanglo, arni arve pen do-an amen pusi chechak nono an choche junche tame ame lang ave tame lapusi dak dolo, tovar angbong masi dak me kejanglo. Kangsam pen jat pen haladak lapusi jo arve ta thepik tema, jo pangthang pu cham plak si lapuso jo si lapusi to si pangthang bak ha ingthang bak apor anta lapusonsi rat chitu bom lapu pini bomlo. Lasi halaso along abangke ilitum pusi eklai vet pensi nangli ta Karbi neli ta Karbi pensi dam nangpo pu alam si neli athe. Pen halaso arni chesonglo, Karbi atum ke Karbi pu ke kaita ilitum chechinine chepathe-o-edet ti mati. Arnisin kachesong lang nang mane tovar mane chetong si chetheklonglok, chetonglok mane nangli Karbi kali ma nangli pi apotlo kachesong nangdundedet ke pu. Halasi ilitum abangke ahokpet abangke halaso atengsi padam nangpo pu abangsi neli mang mathalo. Te pini arni anta nangli Hemprek kehang ra pini Karbi Hemprek kehang pu itum arjulongle ke. Chethan-o-e. Hemprek malo kehang ke pini komane asong si Hemprek kehang pusi arjulong rong. Ta Karbi atum akemang lo mane hang rapet te choklo ke ilitum. Ilitum lasi la, lapsi la eviction aputhak abang jasemet labang ta ni halaso ahut, kenon bisar alam la Elwin Teron kehai atum, khor Holiram Terang kehai ta neliphan phone nang call iklang. Lapen penang atum dak thekeri atum neliphan, Arleng sar muchot atum, BD sore, Thir muchot atum nang call iklo. Nanglitum isi coordination committee seng ta do pu neliphan nangpu iklang. Dak kaprek prek a-KSA atum pen nanglitum chingrum cherang isi coordination committee seng ta do pu pulang. Amat haladak abang ta song amehang kapathek abang ta kaphere thu pu abang nelitum hadak chingvailo. Song amahang apatheklo pulotangte bisar alam pini PGR, VGR eviction coordination committee pu isi sengdetpo. Sengdet aphi lo pute hala ta isi asong si manlepo tangte. Pini JACAS kente hala ta kopilo man kente. Pini hala isi coordination committee pu hala mangde isi asong mandetlo. Lake amuka asong ke apo pini arni na dokoklo ke nangte. Lasi, Phelangpi arat pensi kechenglo apot, Phelangpi arat atum otvetlo, otthiplo. Kopima kesung keboi an ke Karbi Anglong arat aphan chethanbompo, padam nang laso ateng. Lapen anpar jongsi seng nangji pusitame neli si kroikre, jongsi seng nangji pusitame ladak abangke, badu abang pu ladak abangke, akehoi komane president convenor ke dak ke avelo, anong tin ta dak members dochotpo. Komane jongsi president secretary prek tanglo te halaphan tangtheklipo ke tangte. Bai nai na bai pu laphan tangthek nai na tangthekpo ke laphan. Lasi, jongsi isi a-coordination committee jongsi in case seng nangkok ba seng nangji pusitame ladak abang angton ta dak members po. Lake bang jok ta mane president secretary akehoi apu dak ke avelo. Ta aphi cheton chetondedetlo, komat atum si dak lapu aphrang dak kaprek kaprek asong along keklem atum dak cherap atum doma alanglitum pensi lapu dothiplo. Klembom vangbomlo, laso atengsi pini arni anta vanglo. Lason athaksi non kevangji lang apor abang ta keklem kedam angdeng angdeng anta official koson kopima lapusi update abang lapusi pibomlo, rat pen chepachinibomlo. Kenangsot aporlo pulote anuttin ta thangta aning avek vokso chipe pin pen anuttin ta arjap thip pensi klempo abangsi ning theklote Karbi atum ke kachephlak prapik. Arnisi amo alangli Teron sangho ta pu-iklo. Chumalom ke komane party issue la kaningje cheng atum ta dolo ke. Halaso abang jongsi angdeng angdeng jongsi mo dambomlo, ahok hak jongsi komane atum halaso tomon abang japunak pulo tangte akatora dokokji pu abangsi neli matha. Karbi atum akemang ke ilitum song amen abang itum chingrumpiklo, bor-ipiklo, un-edetlo. Party amen abang itum chingrumpiklo, halaso kachingrum ta konat ansi kelenei itum le un-edetlo. Lasi amutpi abang ke ilitum non apor abang ke Karbi pu chechini senang, Karbi pu chechinidet pen ilitum kopima itum klem klem nangthirklong aphi. Lapen anpar abang ta ilitum kachepakeng nangji, kachephlak thekthek konat ilitum dokok atike. Kedokok ti non pini nangrim ramsai ilitum halabangso nangkatora dokok pulo tangte neli arnisi lang-ik langdun-iklo, pupu party tek le bang angbong dodunkok. Konane chokche tahai, konane chok tahai, neli jongjong kamatha alamlo. Rong rup along konatsi itum kachetonte thedung di jasemet lake neli jongjong kamatha alam he. Rong rup along konatsi akechokche akelele dokok titi ma kachephlak, kachedamde che nangve kachingki sangrang, kachedam sangrang, kachepangthek dokok ti ma pulo tangte, ilitum ke ahokpet ke kachesong pulo tangte monit aning abangsi kelar nangji pu abang. Monit aningsi kelar nangji, monit aphan halabangso aklai abang, Karbi pu halabangso aning abangsi iphutar lok long chethapsi anuttin halabangso ining abang chepathe nangji, ahokpet abang ke. Non abang ke itum rong lapusi chepangthek mati ho. Party meeting jongsi dunlo pulo tangte, hala party meeting kedun abangphu aphan itum chepangthek lang. Ilitum nanglang-ik sinang, bang keche kebi atum so bang survive politics bang ane om om ni kecho kering masi bang klem mati di. Chinthong along neli hadak kedam ahut, hadak Gorkha do, Gorkha do. Hala Gorkha akhei atum ke, alanglitum ke, jasemet abang ke, alanglitum ke deciding factor pu. Kosonsi deciding factor ma dal same, a population ke-ong abang ke, first majority abang ke Karbi si abang. Karbi, Gorkha lapen anpar ta Chomang. Karbi pen hala Chomang atum ke inglong so hijan isivet lo. Tame kaita deciding factor komatlo, hadak Gorkha atum si manpo. Konatlo kechokche ke. Athe halaso a Gorkha atum abang ke, bang candidate bangpho do mane bangpho a candidate mana chong chingki edi. Anuttin ma chetongdunji, kopi apotlo kangvai. Halaso kangvai masi nang ingvaipo. Komat abangphu si nanglang thekji ma. Komat abangphu si athir kedo ma. Chu kedamtang election apor jasemet pet abang ke border alam dovoi apot komat abangphu si apun ajak kechok ma puloksi bang kangvai. Kedamtang apor ta. Tame ilitum ke, Karbi atum ke halaso kangvai abang kangvai bedet ke. Nangli komane a party binong si nangli pathur tanglo mane jong hele thek pu same nangli halaso party aphan si nangli vote chipi peche pahai gente. Halasi itum klem rong mati. Chingsai thek, ingvai thekthedet. Amat halaso pen ma, ahokpet ma nangli party along si nangli meeting putangdet kachingvai putangdet apot. Te neli angkangpi keto, democracy putang la angkangpi lang nang. Hala ke kaprek tame Karbi atum asin kemen Karbi atum issue le kaprek mati. Karbi atum alongri le kaprek. Ladak le a situation dak le atomon kaprek mati ho. Lasi angkangpi alam ke neli pom te Karbi Anglong jongjong alam abang ke nangli jongsi komatne a party jongsi do pulo ta, meeting pulo ta, meeting mane kachingvai pusi meeting pulo kente. Kachethan, kachepare, kechok kechokche, keklem kedam alam kachethan pusi meeting pu pulo kente. Halaso meeting along kedunsi, hala komat along meeting si kedun, halasi election ke hadak si vote kejoklo kali mati. Vote kejok ke neli ma aphansi vote kejok, neli methang chepaklang longle. Lake nangli an sita poso kente. Neli methang masi vote pi ma hala jongsi, neli jongsi chepaklang thom pulo tang bang law and order pen bang la election commission si bang nangkangsai thu bang hem kangsam nangthap thui pon mati. Bang nangchini ta longle, methang chepaklang ta longle. Tangte halaso meeting along ke itum dun pen ke kangvai si kangvai nangpo ke tangte. Non ke hala kangvai ke helopik alam lo rong pen, komane meeting along kedun chot dak dak chingki kechedamde lang itum. Chepangthek lang Karbi atum. Rong isivet ta chepangthek lang. Kopine keklem kedam don rap kacherap ta cherap re lang panang deng mati. Kesung keboi na chepangthek lang Karbi atum. Ta hala kalite Karbi atum aphan anujokpi ason komatsi apun achak kechok ma ingvai nangpo hala kangvai. Non kedamtang apor election along kente. Bangphi candidate komatsi apun achak thir muchot mo ke anuttin osomar osomar ta chinilo lake. Ta itum halaso abang kalidet ke. Amat lapusi rong rup pen chethak bare chethak rat ma ha athak ana chethak bomlo, song keklem chethak bomlo, issue keklem chethak bomlo, hala rong pen kachetontepo, an pen ke hala dak pen nangsela, keklem kenam keklem vek ne akam ke ining chesek ida dokok padak sek ke, chesarai dokok. Lasi halaso abang ke ilitum jongsi keklemji kachesong pulote awareness chipi nangpo sitame jasemet abang ke ilitum Karbi arat atum aning kamatha abangsi labangsi lar nangpo ilitum. Kangvai. Hala abang jongsi lar un-e pulo tangte nangli jong hele itum chepangtang puta labang apor lo pine nap chepharlep labangso si mano. Kedamtang nen tuli menta amo itum pini jasemet amei ke ilitum kedamtang o itum kechokche abangsi itum chepakeng nangpo pu alam lo ke di ho. Lasi jasemet ke halaso abangsi itum nang chethap nangji pu abang. Kalang, kalang. Apor chethan mo, chethan mo, apor enik tweet piklo lasi, lapu natlo, keklem kenam nanglang chepakeng ko nang angdeng dopik lang lapen ethe kapadosi neli ethe lamang. Ningje thengtung lang. Karbi atum kachesong. Songja, itum langlang pulote Karbi atum ke kaita songja pulo pulo tangte ahokpet abang ke ilitum abang ke kaita hala songja khei aphan keklem kecheng pensi ilitum abang ke kehok abang chengdet ki. Karbi atum ke nangli jongsi mane CM pulote hala ke rat asai si klem nangji mati. Ta ilitum recho hok rong. Komane jongsi itum jongsi EM do mane MAC do mane jongsi karja abang do hala aphan ke itum ke netum asai klem nangji pusi kether nangji itum asai aphan arnam hok rong mati ilitum. Lasi halaso abang jongsi non tharle ponji pulo tangte, lapen halabangso atin aji ta dokok di. Atin aji kopisi doma pulo tangte, songja atum angbong ta man kachipi angbong, kachitonte thepik dokok di. Amat halaso apot abang, ilitum abang la, kachesong esek abang chunche tik abang ke di, la kachirung kachepathe man kachipi ajoine komane non bisar nang ilitum ke ilitum lo. Ta komane itum abang hala dak ma aning keso atum dokok pen, hala abang ta non kedamtang apor ta checharlo. Lasi alam ke dopiklo tema, the mo, chetong thik bom, chethan thik bom nangpo the angdengpi abang ke, non keklem kenam bom angdeng ko-an ma, kevangji lang apor kosonsi kachesik keklem kenam halaso abangsi neli abang than pon-iklo. Lapen anpar abang ta, bo kero parpiklo kadokave do-an aphan sami lasi. Kardom, nanglitum. Kero pi parpiklo, anpar Sir Homer Sami, alangli bidi sore nangpipon thek apot, ta si puthot, labangso abidi sore itum labangso alothoi along ta thekbompikji. Jasemet ilitum, Elvin Teron pen chenglok lapen kaprek kaprek thekde sir atum abidi penang an do, eviction klemkle aphrang kopisi chesik nangji ma, lapen eviction klemdet kopisi kechesik nangji ma, eviction klemkle le kaprek lam seta kopisi itum kachesik nangji ma pen chenglok kopisi itum kachini nangji ma, komat aphansi pakroi nangji ma, lahai hui kadokave abidi labangso alothoi along sami atum, porhilote longpon-ikji. Lasi puthot neli, Ingti Sangho aphansi vangthuipo, nangli PGR, VGR aphuthak, kachesong aphuthak, lapen nangli kopisi kematha ma labangso aphuthak nangli nangthanpon-ikji ma. Oh, aphrangsi, Satin Tisso kehai, lapen dak itum hini labrap panelist, pen chenglok dak, pini aliki sarpo ma pen kachetongdun thekthe Sangho kehai, pherangke kehai atum, pen dak tokbang hirbang pen chenglok, kethe keding do-an aphan, neli ahin pen aphrangsi kardom pajir-iklo. Si PGR, VGR aphuthak neli kamatha abang lahelo. Ongdung atum abangke laso PGR, VGR non, komatne areng so dak ansi karjulong lang tahai. Seta laso aphuthak ke kachesong ke ladak pen kecheng kali, ilitum labang ke chechinisi keme. Athe kachesong abang ame abang karkeret. Komatne ketok pen, komatne abang ke lamthe pen seta chipi bomlo. Lasi neli puver titi, ilitum akachesong ta kopi athesi kachesong ma hala ta kachechinine do. Non ta laso PGR, VGR aphuthak kachesong ta laso aphrang dobomlo seta, pi apotsi thurthedet ma lapen non aphisi kachesong ho pi apotsi thurkrap ma pulo tangte, ereng so dak apot. Ahokpet kethur ke ereng so dak apotsi kethur. Longle phelang chimoi ne pule. Laso apot ke kethur phur kali. Punot punot thur phur he. Punot punot thur phur lo sitame. Ahokpet abangke ereng so dak apotsi itum kachesong thur phur kadokave nangbarpak. Sumila Ronghangpi seta haladak bang apirthe dodangkok ahut ta birta chala thangta ave. Pini areng so dak chot sene thang alam abirta ta viji la. Seta thilotlo, sekhoklo, thurphurlo, itum kadokave thurpaklo. Lasi longle virdet longle bang cheraidet aphuthak le ning thithek pu asonte pini Karbi Anglong arat atum ladak aphan det le chesong kali. Along kaprek kaprek adim nanasi longle kangbom ma, haladak aphuthak ta itum chesong beke por. Seta hala along kaprek adim abangke mo ereng sonang la. La-ansi mo nangthurthuji lasonsi isi dokoklo he. Si komatne ha ahoi along alam ta inut Bidya Sing Lekthe akehai apran damjui ansi ta ahoi adui alam ta ardi kachipi. Tu lasonsi vangji ti. Lapen labangke ilitum det kali tahai. Ha akhei kaprek atum ta lasonji. Komatne apran avi aphik budet ansi isi aning kethe an ame kenangkar titi. Lasi lake lason helo. Pirthe lason helo. Lasi non ta ilitum akorte atum areng so daklo. Laso ame nangkarlo chesong laso kachesong ma lasi rimdun pame ning pusin le pudam tung he. Athema mo asonthot ame nangkar nanglang pulotangte komatne aphu chipi am sona kokpo. Aphu areng so damdak ansi ame nangkar lipo. Kali putangte ingsamri pulo ke. Jo bang longle cheraidetlo jo puchot pen lo ke thurthelo. Lasi non laso ame kar ahut bang la rimdun pame nangpo, mahet pulang ta pulo, laso bang atang pon pame nangpo. Ta Karbi akhei si kachesonglo pu bang ke labang pon pame nangkokpo. Lapen laso kachesong along isi neli theklong non la-an ilitum kachiting nangkok athe abangke ilitum ha komat pine pen pangkrere apotlo. Hala akeso ke nangbatbom nangbatbomlo mati dia, nangbatbom nangbatbom don ke don 200 pu. Non ta un-elang pulotangte lake mo don 400 ta nanglelepo. Anke 400 400 pu nangbatbom nangbatbomlo pulotangte lake anparke mo isi abangke itum un-elo. Laso abangsi iphurlo vangpo. Non abangke itum un-elo pu laso akamatha abang iphurlo nangdundelang. Itum unlang, unvekji pusi iphurlo dolang, apot un ta unvekpo. Seta mo isi un-erem pu laso kamatha, un-erem pu laso kamatha nangkechenglo pulotangte lake anparke un-elo. Neli kachini ateng ke. Lahelo lasi non ta ongdung atum nangarjuju. Laso eviction aphuthak chun unlang ma la pu ason nangkarju do do. Lasi neli lamvoi kipi pi ma puson lo ho. Laso akarju abangke emethang si charju nangpo. Oh. Laso eviction kepachunbetji aphan neli ko-an lo karjapo, koson angdeng an lo karjapo ke. Laso kamatha ahut ethe alam abang mathapon thu nangkokpo. La elong adim le pachun un-e pulotangte angkang ki pisi klemlang ilitum ke. La jer sovet pusi pu nangkokpo, thi-ulo angkang ke, puvoiphit seta Karbi Anglong adang pi pen jongsi pangbar pulotangte lake biheklo pusi pu nangkokpo di. La-an 10,434 square kilometer pen ke. La-an la Ingprim Tokwong adim along itum jongsi pachun un-e pulotangte angkang pi ke un-elo. Mesti hem doklip ama kachesongpo alamthe si ane dadangpo. Jongsi ladak la non PGR, VGR along aphuthak pachun un-e pulotangte. Lasi neli kamatha lahelo, lapen non ephrang kevangji aphuthak pisi matha ma pu alam si arjulo mo penta. Lasi neli kamatha abang lahelo. Neli det abangke chuben lapulo, kachesong pulotangte lake ining abang dingpik nangji, lapen korhet thek nangji. Kopima kemang abang klardak nangji. Neli lasi nangji pulotangte lasi longvek nangpo. Oh. Hala ason kaprek hum thulok abang kalidet nangpo. Kopima kemang la, lavek si long nangpo. Si non ta eviction klemvek nangji pulo, itum eviction abang la klemvek nangpo. Lasi la plengple tik abangke chesong nangpo. Si laso kachesong ta kopi koson angdeng ma sacrifice pu ma, sacrifice pulotangte lake kopi do nangkehai ne chini. Apor do nangkehang ne mate ivi iphik do nangkehang chodi ne mate epran do hangde ne pu thilo lake. Seta alar ipivek nangpo lake. Neli puverlo non akai ke chainong hi nangkejoi longle. Nane tiki putang chainong hi aphan lok itum isi ihum amotor chonamji putang le 400 atum chonam nangji. Non ili akemang la-an akethe pulotangte anam le tuvek nangpo lake. Atangka pen itum ihormu ali dalo. Lasi lake apor tahai po itum, bidi sore tahai po, ma ivi iphik ta hang tahai po, apran hang tahai po. Lake pulote ta pi utu nangpo. Tu uno te alar longpo. Tu un-e pute longlelo. Kachelar nangkokpo mati, palar nangkokpo. Lasi neli lasi puji, un nangpo. Un-e pulotangte, iri chirungkoklo lake. Io dak un-e pulotangte. Lasi, laso aphuthak, pini Karbi Anglong rat det kedo-an sitame, munthip thip nangpo, chunvek nangji, chokvek nangji pu abangsi matha thip nangpo. Lapen la manpeng aputhak abang jasemet chithi oi ta neng. Manpeng kachipi ke pu keron kebang ma dak hini, dak hini, dak hini pule cheron ne hormu ta kali. Si konane ro chet, konane bang ro jum chet, lason dokok tahai. Seta lason kachipatin ke lake kemang ke klarkle apot pusi di puji. Kemang klarkle der apot. Oh. Hala adin le te choklo pu abang matha thek nangji mati. Anuttin ta aphrangsi chethap-i pulo tangte pulo lake. Agari dam dak pulo lake. Nesi hala front si chethap longvek nangji pulo tangte. Lasi komatne abang aphrangsi chethap tahai po, komatne abang aphi angdengsi chethap tahai po. Di. Oh. Sitame keleji adim isi lo mati. Lasi laso abang ke joi un-e pu abang lo. Athema nangli ta, dak kachesong along ke neli manpeng tuido nangpo, aphan lake nangli ta lo. Akemang chuneng aphansi abang lo. Lasi la joi un-e tik abang ke lake. Avo phu isi vet pa avo phu ar kena bole beta lilo. Mane mane chome mati la. Pecho nang tu tang pacho nang. Ining kachepehin lo joi ni ma lake. Inut pensi cholong ipot havar kena pu lake. Kapehin lo, kevar lo mati lake. Lasi lason abang kali ta neng pu abang lo, neli abang matha abang ke, lasi laso abang chipatin titin pensi akemang lo abang le nangpo, adim le nangpo. Pu matha thek lo, matha un lo pute, chunvek po lake. Seta itum ke man longle, itum ke ledunde pu tangte lake, ingar chet chet po kachesong lake. Oh. Lasi akemang si pathe neng pu abangsi neli ahin pen abang ke, mone aphrang kachesong long abang ke ta, dong kacheduri lo. Okay, okay, perfect, no? Bisa mo pas kami. Nangli kematha alam pen anparta nangli ephrang kevangji kosonsi keklem pon nangji ma lapen chipatin abang avedet neng pu hui sitame penang an chingki pon lo. Lasi choro parpiklo nangliphan labangso abidi sore nangpi pon thek apot pen anparta apor alam adokok apot, jirpo atum, lasi dak panel do-an aphan sitame, neli ahin pen thangnat nangtum aphan pi pachirmo avedet pusitame kechengsi Teron sangho pen anparta Rophar sangho pen Ingti sangho. Nangtum bangkethom aphan sitame, neli lamthe pensi nangtum aphan nangchoro thek chotlo, lasi lele an sitame nangchoro abang leledetlo pusitame diya pondet ma. Lasi kevangjilang arni ansose rat aphan ne klem ponji aphan itum kengkam chojor pon rapet nang kadokave sitame. Lasi la-an alam pensi pini labangso panel discussion lapen chethan chimum amei abang ke lapu-ansi kangton pon iklo. Lasi kadokave aphan tame choro parpiklo. Kardom.